Hello guys, welcome to my channel. Bawang putih. Tahukah Anda, kandungan sulfur yang dimiliki bawang putih memiliki aroma khas untuk meningkatkan dan mempercepat kerja membran mucous di saluran pernapasan yang membantu melegakan tenggorokan dan mengeluarkan lendir pada ayam aduan. Bawang putih yang mentah mengandung fitokimikal yang dapat membantu membunuh bakteri dan virus penyebab penyakit ngorok. Untuk menggunakan bawang putih sebagai obat ngorok pada ayam aduan cukup mudah. Haluskan bawang putih, lalu berikan pada ayam setiap pagi dan sore. Atau Anda bisa merebusnya terlebih dahulu lalu minumkan kepada ayam aduan. Buah mengkudu merupakan salah satu buah asli yang berasal dari Asia Tenggara. Bentuk buahnya yang agak lonjong dan agak berbintik pada permukaan, namun banyak orang yang kurang menyukai aroma buah ini. Dalam beberapa penelitian laboratorium, buah mengkudu menunjukkan kandungan antioksidan, merangsang kekebalan tubuh zat antibakteri misalnya, Pseudomonas aeruginosa, Staphylococcus aureus, Protens morganii, Escherichia coli dan Bacillus subtilis. Zat tersebut akan membunuh bakteri penyebab infeksi. Manfaat buah mengkudu juga berguna mengontrol bakteri mematikan seperti patogen. Hal ini membuat buah pase bisa membunuh bakteri yang bisa menyebabkan infeksi. Untuk memanfaatkan buah yang satu ini sebagai obat ngorok cukup mudah. Haluskan buah mengkudu lalu loloskan kepada ayam yang terkena penyakit ngorok, atau Anda juga bisa merebusnya terlebih dahulu lalu berikan airnya ke ayam aduan. Lakukan secara rutin pagi dan sore hari. Jeruk nipis. Jeruk nipis biasa dimanfaatkan sebagai tambahan untuk membuat sambal yang enak, atau dipakai sebagai bumbu tambahan untuk makan soto. Jeruk nipis dipercaya sanggup untuk menghilangkan bau amis pada masakan ikan atau ayam. Di luar pemanfaatan jeruk nipis sebagai bumbu masak, ternyata jeruk nipis ini juga bisa menyembuhkan ngorok pada ayam aduan. Caranya mudah. Pertama, siapkan jeruk nipis lalu belah menjadi 2. Selanjutnya peras airnya, berikan kepada ayam aduan 5 ml saja. Lakukan secara rutin setiap pagi dan sore hari. Kunyit. Kunyit adalah salah satu bumbu dapur yang biasa digunakan untuk memasak, khususnya memasak ayam. Selain untuk bumbu dapur, kunyit juga biasa digunakan oleh para botoh ayam untuk membuat jamu atau membuat kemin. Tahukah Anda? Kunyit memiliki senyawa aktif yang sifatnya akan membunuh bakteri akibat infeksi pada saluran pernafasan ayam. Zat inilah yang berguna untuk menyembuhkan ngorok pada ayam aduan Anda. Untuk menggunakan kunyit sebagai obat ngorok, caranya cukup mudah. Pertama, parut kunyit terlebih dahulu, lalu rebus bersama gula aren atau madu. Setelah itu berikan kepada ayam. Lakukan secara rutin pagi dan sore. Untuk ayam yang orok, jangan dimandikan, jangan dijemur terlebih dahulu, umbar saja secara bebas. Sekian informasi tentang cara mengobati ayam ngorok. Semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk berlangganan, supaya Anda tidak ketinggalan dengan berita tentang seputar ayam aduan.